Milfice, Milfice, hej. On se aj bije, ne? Tam. Kaďový kuruj, nebuď a gej. Táto pesnička je pre všetky zrelé ženy. Prezývané Milfice. Kto nemá Milficu, neví, čo je život. Neví, čo je sex. Takže Milfice, Milfice, Milfice. Tak chod po hlade tu nej a nebude gej. Tu je žena, čo ti ukáže, čo je svet. Škoda, že mu nej rozumieť. Môžeš si to žička dať aj malo fet, oh yes. Takže Milfice, Milfice, Milfice. Tak chod po hlade tu nej a nebude gej. Gej, nebude gej. Dobrá Milfice. Či je nadržané, krásne dračice a je. Dávaj si pozor na Milfice, hej. Lebo ti pomotajú hlavu, ty gej. Asi, ale nebude na postup, ne? Ne, nebude na postup. Lebo je verím a s tím vlastně u nej každý deň, hej. Môžeš si ju biznisovať a robiť, čo vlastne chceš. Bude ťa reprezentovať, jak to si najviac chcel. Keď máš rád poradné, nadržané, ktoré vidie jebať aj fajči a majú radi huba riť. Čertové kolo, to už dávno bolo. Tak poď ku mne zlátko, ukážem ti to. Ja som ten, čo má porodnické srdce. Ha, tak te poradne šuká. Je, som obrezaný a mám to p***y. Všetky tie piloty to neči, lebo im pojme frajer, kde mám je babky, hej. Mám Milfice, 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 hej. Tak choď poradne do nej a nebuď a gej. Milfice te premenie svetom a ukáže ti, čo je. Budeš sa diviť, môžeš to zistiť, čo není tvoje. To je žena, čo ťa zoberie tam, kde si nebol. Ukáže ti niečo, čo si ešte nikdy predtým nevidel. Tomu ver, že ti dá skúsenosti aj sex. Taký si ešte nenažil. Tomu ver. Najkrajšia vec, keď je pri tebe. Môžeš sa spolahnúť a má vždycky všetko. Brr! Nemusíš ju pozývať ako malú štetku. Fúj! To je žena, čo ťa podrží, aj poradí jej. Ukáže ti, jak sa robí biznis, jak sa robí všetko. Není drbnutá trápna, keď si s kamarátmi. Nevypisuje ti, nevolá ti, čo robíš. Otvoj, gal. A ty si zvolený, pojebaný a pojebaný ako rudý Fabian. Chamidia Fabian, požár, teraz je p***y. Teraz je na Chorvátskej, pase Trnavskej. Tam si teraz musíš spýtovať svedomie, lebo tak to je. Shit, náklad. Killer. Náklad. Ne, dal som tak, mohol som trošku viac robiť také, vieš, tie tanečky okolo toho, ale nemám ešte také skúsenosti, aby som dokázal tak robiť s ľuďmi, ale bude mať časom, však to je môj druhý takýto koncert. A prvýkrát som dával naživo Milfice, tak akože, poviem ti, není to srandovať, ale užil som si to proste. To, čo som natrénoval, super, akože páčilo sa mi. Tak tobie Rytmus na zvukovce poradil, ať si seženeš dve milvky vedle sebe. Nestihlo z toho, co škoda, sa stalo? Škoda, kámo. Nestihlo sa to, ale na budúce zavolám nejaké z privatu. Ale srandujem. To je škoda iné. Tak môžeme začít asi u Rytmuse rovnou. Tak Pali Hari, ja som fanúšik Pali Hariho. Takže ťažko ti budem akože niečo kritizovať, lebo ja viem presne, čavo, jaký je a toto je on na podiu. Ešte je to aj dobrý boxer. Ale škoda, škoda, že hovorím, že ja som ti tam radil takú, keby si tam zakomponoval tú scéniku, že aby som si láhol na tvojom mieste úplne, že na tie dosky a začal, akože ono je, že robiť takto, alebo vieš, na koleno. Hovoril som ti, že chytaj sa, za kar, to by si úplne zabil. Brother, ale zase chápem, že ty nejsi úplne ten typ, ale keby si to dal, tak to by nové si nás odejbal. Prvýkrát som dal Milvice naživo. Fakt? A díky, akože to je super vec. Musím to tam, zakomponujem to kogoc. Musím to dať. Dobre, dobre. A ešte by som si jebol podvazky. Ale trojité. Trojité, áno. No bylo to zemitý takový prostě, no. Jako já. Co je to zemitý? No, takový prostě hodně zapuštět, takový prostě, nevím jak to specifikovat, jestli to je totální trash, nebo spíš si myslím, že... On je specifický, no. Je to specifický, ano, a je to... Že buď se to někomu lubí, alebo nelubí. Je to prostě hodně takový, vole, napumpovaná věc, prostě nějaká taková bomba, která nevím, jestli může každou chvíli explodovat. Cením, že Rytmus spíš než zvukovku měl nějakou choreografickou
zkoušku. A jo, lebo on by to tím celé, jakýby, on není technicky dobrý. Jo? Souhlasím. Mohl si s tím jako ten postup trošku víc možná se mu přiblížit, když bys to trošku obzvláštnil, protože je to hodně zvláštní, je to vlastně neobvyklý, je to, nevím, jestli to mám brát vážně nebo ne, a určitě se najdou lidi, kteří to bude bavit, ale nemyslím si, že to je na vítězství tady v té soutěži. To ale neber, prosím, jako nějaký hejt. Já tam měl momenty, které mě bavily, já mám rád, když je někdo, jak já říkám, zemitej, když máš pocit, že prostě, já nevím, že tam z té podlahy vedle něj skála nějaká vyraší najednou prostě, nebo já nevím. On je podle mě tým repera, že bráško, ty si tam mal nové rytmické problémy. Ty jsi tam jakože někde predbehol, ale při tebe mi to například nevadí. Ani mě. Lebo ty si... On ten beat vnímá podle mě jinak. On má úplně jiný typ. Jiné cítění má. No, ale aj on, ty si taký, že pre zábavu by som povedal, že keď sa chcem zabaviť, tak si tě pustím. Víš, čo myslím? Ty si není on, že aby si ma rozjebal, že extrémně flowom a muzikálnosťou. Vieš, čo myslím? Ty ma zabaví, že jak tam hovoríš, že milfice, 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 hej, a ďalej ide čo? Choď poradne do nej a nebude gej. Choď porad do nej a nebude... Poradne do nej, poradne do... Idi pořádne do ní a nebude gej. Chápeš? to je v dnešní době za tohle velký plusový body. To si málo kdo dovolí. Brachušku, sorry, ale já to dávám tak, aby to pochopili prostě. Ty, kteří to nepochopili, tak prostě jedním slovem, aby to pochopil. Jako katarzia je sice naštvaná, ale jinak dobrá message. Riko, máš k tomu ještě co říct? To cením, ty kot. Za mě si frajer, Braško, bavilo mě to. Ovládlo si to normálně dobře, bomba. Pojď dál. Thank you, brother. Pojď dál. Thank you. Díky, bracho. Jsem rád, když ti někdo pově pravdu do huby, s tím rastěš. Mám čo zlepšovat, vlastně robím to iba 7 rokov. A můj rap je, prostě to někomu páči, alebo ne, ale hlavně já si žijem to, čo rapujem a prostě chcem, buď si z toho zobereš, alebo to vypneš. Pojď se, 100 ľudí, 100 chodí, mal pravdu, prostě nejsem úplně technicky v rape, ale snažím se, nejde to hned, víš, někdo to robí 20 rokov, já to robím 7 rokov, tak idem na víťazstvo. Len prostě, keď to ví, ano, keď ne, prostě je to šport, je to prostě, berem to jako šport, berem to športovo. Hej, tak zdravím všetkých fanúškov Pali Harry 888, aj hip-hopu, aj rapu a hlavně TV Mac. Rapujte, pracujte na sebe, na budúci rok sa prihláste. Ze Smekova týmu přichází Niko Benz. Okay. Je to gangster. Sokolov reprezent. To je ten, čo spieva o gangsterovi. Yeah.